Apa ya? Ci sing ngomong, bukan ya cang ngomong. Coba pikir tuh. Ini lah pasti ngomong. Coba ibu. Ini cang ngomong. Murah ke sing ini. Waduh. Dayu Ngurah pelakunya kok nggak tahu ya? Dayu Ngurah Janur. Loh, aku kok nggak tahu ya? Aku ini kemarin. Nganti samudra takut yang jelemu niki. Mriki, mriki, selain bos, kan? Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ya, ini pentolnya dua. Nggak apa-apa, ini udah isi sosis satu, bejak saja. Tarik, Mas. Dainang gending seken cipel. Jaja kukuh, jaja gini, tompel mula bagus, sareng junuk, wis sombong banget. gegina né ujan to. Kondusif. Pang lah bayun sini jadi. Onen. Onen. Magamal, nggih, magamal. Sing tau sing lén, sing ngelah lén. Liu nak kreatif né pemuda. Oh, dinyanyi. Awas ronde sip besuk. Oh, gitu gending né dong. Angkala di kalané magamal, apa né alih? Adung alih. Sing dueg besik, sing dueg. Kalau né adung ajak makejang. Tiga lah. Sini, sini, sini. Kupegang erat-erat. What? Kesiap, Jang. Agak lagi sih mau kesiap. Entah bisa ini. Hei! Hei! Balik-balik bambu. Kita naik baling-baling bambu. Nobita. Tegakkan bangkiangku, Nobita. Hei, sini, sini. Sunio, Sunio, Sunio. Sunio. Apa? Kada jiwa yang wuh. Luung, luung ja gamel batil. Tangkilan dané madésa. Kéngkén ya pikamkan dané. Oh, iya. Perhatian, perhatian, jero bendésa mohon keluar. Eh, lu lihat si désa tadi kita siapa? Oh, inggih jero bendésa lurus, lurus medal paluwuh jero bendésa. Niki titiang parekan mahkota sampun jantos minakadi sapamargan jero bendésa. Ini mah harus seru. Ini. Manunggalan Ida Sang Hyang Ketu ketekaning Sang Hyang Rawai. Saja. Iya, maka dimitanya. Iya, dia adalah perisurupnya Sang Hyang Dewa. Aduh. Iya, Winur Situ Yaduk. Woi, tuas nawan pun sira. Iman desa Tluktuk Yaduk. Ané jero bendésa Tluktuk, ini ada jagat iko. Lén kawibawan. Ya. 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 Wong sugih bukit. Titiang jero bendésa, titiang, titiang. Iya, ayo nunaning parian, ayo nunaning parian. Rika parwian titiang tuna saya ngiring pinaka kowe jero bendésa rika. Iya, tiang bijeri keramat reja. Nggih, sedun, sedun ring paseban dulu. Iya, iya, iya. Terus, terus, terus. Iya. Sugra, Jero Manusa, sugra. Kuda menang, gon Galung, bukan Nyepiné macegi. Hah? Kemudian Pan Désa ajan si ngurus macegi, nawang si Nyepi ke kuat. Nyepi macegi aman seneng aja tuh. Gitu. Gunung aja. Iya. Ya. Dolok, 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 dolok. Sampun. Boleh. Sampun, Ratu. Belum bawan pun sirang Pan Désa. Wah. Boleh, boleh. Kéngkén kawibawan. Apa titiang ngantonin prabawan Pan. Oh, sumijil ya tumarawan tanding sambel. Ari subané dini tedun ané madan di gumi. Dini sabau. Paseban. Au. Yan, yan masuk wisunia ri kekanan yan kadir kanan. Secara jangkrik ketepin. Nengail. Siap sunyi. Sakutu-kutu buang walang tagetan anu wadia suara. Sarwa gumatat gumitit. Sing ada memunyai. Bener. Ya. Ya. Ya, boya to matangian mangkat. Napi menawi sané ngawinang sakadi asapunika mungguing. Ya, maweluh, oh, gitu. Kenuning titiang. Sri, Sri Karamat pun sirang batis. Nggih. Iya, nunggalaken ya tunggal di kandang preman. Rinunggalang sajeroning sabda bayu idep. Ngarjana liwat pun sira Sang Hyang Aji Saraswati. Tungto ané ngawinan ngrangsuk kawibawan Idané sangkaning nglinggih pinaka tapak linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Matangian wak bajra ya tukang pangastuti. Jak saja lén, lén tetekepan ané. Ya. Ya. Lah, tangian, tangian, tangian. Sampai ada di tiang nilai. Lut puri lemah kuat. Patih. Nggih, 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 nggih. Nggih, titiang sampun sampun ngiring. Masa durandoh, masa durandoh, masa durandoh. Raja Semawa. Duran Semawa. Nggih, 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 nggih. Patih, wah, oh, patih. Nggih, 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 nggih. Iya. Aduh, Yayu, deki sirang pantes. Énten né Palungguh Jero Bendésa. Ya, nyining kita maka ruang. Punika taler wénten titiang, parekan maka tetigau. Nggih. Lamakané sida umekil kayuman. Wéntené mangda prasida tangkil ring ajeng Jero Bendésa sakadi mangkin. Mapan kanu yaturakan tangtu betul. Aduh, ané mabuat, ané nyandang ané sarat kesatuan. Mapan kanu duta yatu marawutan Kusiman Diraja. Wénten minakadi kawéntenan sian itu di Kesiman. Aning sira anglurah Kusiman. Dutané ané madan Ida Sang Prabu di Kusiman, pamadegan Ida Sang Anglurah Kusiman. Lamakané sida Yayu Diki Sirampane Sela. Panjasida dané linggih bendésa ané madan dini. Umekil tanu mara wontening jero agung mara wontening lima, mara wontening satu. Pangidang, kita mau teka ke gumi Wimbo ni, ke gumi Sanur ni, Wimbo. Ini ada di Sanur sekitar. Apa maka matamian mangkan? Napi sané mawin sakadi punika? Mapan anu wonten ing kang werda. Pinarakaken para cara coring para cara. Wénten odi ané manaring adi konya manaring. Banyak gitu. Stres ipun tuh. Ada satua uling telik sandi, satua kesatuan. Itu kena jai. Bose kawan siapa pilih jatuhnya. Mapan ten wénten besar. Ya, sira Hyang Sinuhun. Ida Sang Maraga Pandita Luwih. Ya, rikalané anglarakan gati di kanang pati. Diri tatkala nglarang séda raga. Séda raga, wéh. Sing idang mawali ngemas ané madan padwi jati. Bén idung sing idang. Idang. Pak, itu mau. Bilih-bilih. Anu juga ikang wertik kuang wertik. Wénten odi. Anu pejah pun sira Hyang Sinuhun. Dan satu lagi tekak pun sira Satria Jero Agung Canageli. Yé, cara isu lantas. Né orta né bisik-bisik. Mah, séda né Ida Sang Sinuhun, sing ada lén rabin Ida né ngranané. Dayu Ngurah, ya tuh. Dayu Ngurah, apa sih yang ini? Waduh, Dayu Ngurah pelakunya toh? Oh, karuan dikasih bunyinya tahu. Ampun. Dayu Ngurah. Dayu Ngurah. Wah, aku nggak tahu ya. Dayu Ngurah Janur. Wah, aku kok nggak tahu ya. Aku ini kemarin. Lama kate tanpa dawuh ya tuh tadi di kandang. Langsung dawuh sadurunge. Yo, cai ngelér-ngelér. Inggih, titiang anong kenten. Pang sing lanang. Inggih. Pang sing sayan-sayan. Asalé pang sing bos. Pang sing bos dawuh sadurunge. Gitu, gitu. Lah, umum mangkin. Inggih. Gelis lumujung ya tuh kalau ngono iki lho. Iya, sampun sakadi punika durus marga Palungguh. Durus desa titiang ini, nah. Iya. Iya. Dados majangel pamargi jero desa. Napi, napi, napi? Awas, awas, nih, kapan pun silakan. Maca singak, maca singak, dukun maca singak. Wah, ah. Meh. Mewah, royak donatur sapisan. Hello, Bendo. Ah, jebok. Ini cantik. Pelaku aning sapaning jero agung tanah leleng. Kok beda rangda jero agung, sekarang kok cantik ya? Iki kan rangda jero agung, iki cantik. Ini koyong pengkaruan tiga. Iki cantik ya. Sing dodong sing dingeh tuh. Oh, iki kok rangda jero agung kok turu ya? Alah. Yayan sing kuaga Dayu Ngurah. Aduh, jelawan. Iya, mijil ngora kuwonten ing sapa kayu. Yén sing pelih ané majelawan, to mirip Dayu Ngurah. Masa to dah. Bisa dah. Déwa Ratu. Adané jegég. Sapa sira niki rauh? Iki carané Bang bisa gitu. Tengil jeng. Ayo nak kejar. Ya. Awak sini. Cewek dagang sate babi. Jero bendésa bagas bangkes Omikron ya? Tahu. Ya, orang Cimarau. Dagang sate babi. Eh, beda tepuk sih lagi lihat sate nih. Yo, pas jero bendésa nekat. Tato, tato, tato. Sing éngés. Eh, kamu pilek ya? Éngésmu keluar. Udah, bocil itu udah datang. Aduh, apa hubungannya? Awak wah itu. Awak itu. Jero bendésa awak. Nah, bocil awak dia ngajak si Kordon deh. Ah, niki cewek cantik tuh. Gua tahu, nang listu ayu dia teh awak dia sudah kene. Sukerni. Eh. Rejo, rejo. Ah, ini rejo, rejo. Rejo. Uli Jawa kawa, nya kalau kena. Ah. Iya, nama biang sayu mah kawa. Biang sayu lah pernah dagang sate babi di Kerambi ada nang jalan-jalan di Selingsing doh. Terus? Wang, kayak ini, kayak biasa nggak itu nih. Ada yang bilang, "Beli kopi aja nih, jagoan, kene." Nyin, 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 apa? Ya. Ya, ya, go. Hei. Ya, go. Ini kok, ada lo. Aku maklo sih, buat dia ngomong-ngomong, aku aja nih. Ya, saya nawang, ulian. Oh, ada Omikron ke rumah kan aku. Oh, iya, iya, iya. Aduh, inggih, cara aku mijit banging kene nih. Bel, yang dijo si Adon nih. Sing nawang sesatu, sing nawang itu. Mungkin. Iya, dia di sini. Sukerni. Apa Sukerni, dia Sukerni ini? Niki mike apa kok hidup niki ben lebih hidup coba jadi. Saya nawang iki pemula kene iki. Jero bendésa menang kan? Bagian dia lah bagian ini. Ampun, jero bendésa komentar. Jero bendésa sing nawang nek jegég. Kamu udah tua, jangan ikut, nanti asma mati di penginapan. Jangan, ini apa ini ditendang ini, jangan nih, apa iki? Oh, coba diukur, aduh sing mone gedene, oh. Woi. Maksudnya, maksudnya iki, Bang? Mone coba gedene, aduh mone. Wih, wih, kental saja niki. Ini kental apa sih? Apa ya orang gede? Apa kayak orang anak sing nawang tuang ke siang? Jero? Jero? Ini dia. Jero? Dados ning bangku mikir dia. Jero? Mike sing bangku, bawa nami dia paling hidup. Hah? Kencang. Hah? Kencang orang nih. Jero? Dong makelo ngajeng coklat misi series neket series. Apa? Celuraki, celuraki series. Series. Memang koratan buyung. Apa koratan buyung? Ayo lah. Sayang, ayo lah, pas halus dong. Awan aku sekarang. Udah, kita sang listuai. Sirapa kita sang listuai. Angkat, angkat tangan samudra takut yang jelema niki. Mriki, mriki, selain bos, kan? Kemudian jerone misi kepes-kepes kene jero nyapuan benci. Kene, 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 apa sing nawang? Sing nawang. Apa? Ikut layang jangan. Hai cewek. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ya, ini pentolnya dua. Nggak apa-apa, ini udah isi sosis satu, bejak saja. Kamu mau? Yuk, naik. Alit-alit, yuk, yuk. Nah, udiang alit-alit dong, Déwa Ratu. Nih, bos, sipah nih yang demen aja, bos. Sing, cerem ngangon Sherona. Apa Sherona? Apa? Remason. Remason. Rexona. Rexona. Remason. Tadi dia nengil nih, ya? Iya, nih kena harus nih kena. Hah? Jeruk, jeruk, jeruk. Gending seken, nah. Kéné apa sing taén tadi? Jero istri sira parabé. Patut, sampun Ratu, patut, manut. Kang Déwa. Iya. Makasih ya. Jadi nyak potongan iluhé cerejit enmek. Jak luung teki. Ah, jadi enmek jadi bisi betul gitu. Tadi mentol ngomongan jit, jit, jit. Nah, kéngkén sujatiné beli nénéan makelo, sing ketemu aja. Nah, kéné jit singatan makanya. Ah. Jero. Jero. Nah, suba mémé tiang idiak sing idang nanding canang. Kéngkén dong. Dong jero nyuwun bunga wéh. Beneh buung tiang ngodalin di sanggah. Adi kéto? Telah masaluk wastra di sanggah. Mana pantes pamémén cang lungsur busan cuma. Adi kéto? Betara suba nyinep. Bener masalahnya apa? Pas buatin langsung lungsur. Oh, gelem. Jamet kudasi, jamet kudasi, Bang Jamet, tak pakai dasi. Joh mati. Bapak Johan, silakan. Jadi, belum desa kena Omikron. Kok pragat kencing aja? Eh? Kok pragat nih? Aduh, sing orang dini ternyata liu nak jegég. Nih, niki nih, mara dia nemen nih. Niki wastane Sukirni, niki wastane Sukerto. Eh, betul nggih, betul nggih. Eh, tuh. Eh? Dia bungut dia pandang tuh. Iya, nih, nawang. Nih, mau Dayu Ngurah. Iya, Dayu Ngurah. Dayu Ngurah. Wow, you is beautiful. I'm from you. Hei, bon sipah nih. Remason nggih. Mik, mik. Oh, Ida Dayu Ngurah niki. Nggih. Niki kan tadi. Lén tuni sing ngotot, dong sing takon. Nggih. Niki Dayu Ngurah, niki Dayu Ngalih. Ini penyeruan. Oh, dagang puluhan. Iya. Ada, ada juga jadi pocong. Si sedia ninggal gamal gini. Iya, situ pun. Geng kesapuan kena yayu sing disiram. Lugra, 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 aksi sembah tamu bangkit. Yo, yo, je, mau bagi orang itu, jangan jadi kekayuan. Nembé titiang prasida purun tangkil sakadi mangkin. Dadi paman. Jero, jero bendésa. Dados nembé jero bendésa tangkil niki ring griya, menawi wénten sané jagi saratang ngriki ring griya. Iya, iya bener kaya, kaya sanjan tuh jagi ngani. Jero beo ya, iya, niki sirah pada sopegil kaya, kaya. Papan adi wisanyan ucil, amelurah kusimat, maka nada, nada sine, perwutan kusimat. Nadak sora titiang nangkil ring ajeng Palungguh Ratu sapunika. Nada sariato gati di kanang werda, nada samortine. Titiang nak melet natasang sekadi orti atur para panjake kekesiman. Ayo kayang weting di kawerda. Lapus yaya teka sira biang sinubung ri kaladan amelakan sedaraka ri kaladan upacara padiksa. Kawentenane raris takenang tuwekang titiang mriki ring Palungguh Hyang Sinuwun, ngeninin parindikan Ida Hyang Betara Lanang ngemasin palatra, ritatkala ngamargiang upacara padiksane punika. Weting di kawerda juga. Sangkaning sira biang sinuwun, apa yukti mabener kaya mangkana. Cara satuane tong wenten sane ngawinang wantah Palungguh Ratu yakti kadi asapunika napi nenten? Yayan yukti mabener kaya mangkana. Meh-mehan dudu, dudu pinaka dosing brahmana. Dakadi aku napa? Kemudian model rabi ane melak-melak. Yen saja keto sing nggih nista kebaos. Pocol dadi kesenggone Sang Brahmana. Kemudian ane badan itu. Ayo cara dijambak kurang anak. Amah kata model. Apa sujatine tetujone? Yang misi nadah kurang nah. Mirip tuasan, mirip ulah-ulah nih. Nah. Yen makena makan enak ke CS, ke bingung lakon yang kurenan makan. Paman. Raos paman. Kaki upaya ibawa. Weh, beli. Ken, kelas pada ngai. Kena ada malu. Weh, selalu ada man busak minjam, minjam kelas man. Ngaji selalu minjam kelas. Selalu minjam kelas kan. Nah, kengken sujatine, nak kengken sujatine nih. Kena ada malu, aden-aden. Kengken, kengken. Jo nampi-nampi munyi di sisi. Jo coba cara mulut bawang beli nah, kengken mulut bawang. Kengken do. Mulut bawang kupas malu, kulit nah bersih nu misi kulit kupas bin kulit nah nu masih misi kulit kanti bakal beli inten bawang nu warna putih tu itu warna. Lo, ya terus kulit nih kupas lo bawangnya. Benan goreng bawang lah, ya udah, udah, udah. Kene apa beli sing taen masak, sing taen masak, sing taen ke paung. Oh, gitu. Oh, patuh masa nak jadi umpama yang jejang cara nak nasi ya. Man, man, man. Duh, udah siapa uluh kan? Mana gitu? Kan? Harus uluh, gigi sing isi kan uluh tuh. Sing gitu. Kadang-kadang beli jemak malu piring ya. Jemak piringnya? Jemak piring, jadi jemak nasi nih. Nasi. Emang nasi? Oh, sebuah lantas gitu. Kan jadi apa beli, apa beli? Beli. Terus siapa uluh, agak pinyuk-pinyuk kan? Oh, tak apa kalau. Oh, cara pernikahan nih. Oh, pangsit. Pangsit kan tawang ane badan. Inten apa adane bawang. Dan pilah-pilah malu sing kena. Nak nyatuang sing melutin bawang, nak nyekenang orta ne saja keto apa sing masaut monto kene. Ya. Cara satuan ya iwang jero. Nggih. Yen mula sing saja mabukti, cara buka satwa, cara buka ortan, dok kapan kanti ortane neked ka purian. Nah. Pilih-pilih ka puri kesiman. Saja niku. Yen cara bon bangkene, yen sing mula seken ada bangke, dija kanti mepuk. Saja. Yen ada asap pasti kau ada api. Saja gitu. Kenapa niki Ratu? Aduh, sing yo maksud niki wenten kados kadi puniki. Mangda pasti lebari raka nenten kawruh. Jero, jero bendesa. Nateng wenten sakadi punika, napi malih nika gatra nika Ida Brahmana istri sane anggen keririhan nika. Ada malinge ngaku tuh. Nih, Bu, perlu waspadain tuh. Layah tanpa tulang. Ida nyidang ipekang. Ayo, apa? Iya, mau pelututan. Eh, belahang sebelah. Engkén, ngaku sih. Raden Jero Agung Dayu Ngurah. Eh, Dayu Ngurah. Cara satuan ya isengap mangan. Yén mula suba madasar ulian pelih, ya pilih-pilih marasa lantas malaksana pelih, uling niki jaman meninggal. Yén mula ané madan ngelah pelih, uling makejang meninggal, makena ban narka, uling semu makena ban. Ngraos lantas tusing marasa, tusing nawang, pilih-pilih, tusing ada pelaksana. Pura-pura sing tau. Mirib dini di Bima, ada jak duang tali pajahé. 2.500.000 suba ngutang. Meh, men bonus bin 500 tuh. 2.500.000 pung orang. Tiga orang sing kalado, tiga orang sing sajur. Kéngkén orang sing seken bas liu nak ngutang. Yén ada mirib panjak duang tali, satus sané ngoto, nu jero bendésa nyidang matetimbang. Ayo, Ngurah. Ayo, Ngurah. Cedot, natar bakueh punyari ayo teki siraman. Cek sing nang nguni. Mapan ada ya to gati di kandang Bima, ada di Sanur, nak kuawu batu sibak, pilih-pilih kiban désa Trutuk pinaka panca. Inggih. Wewidangan mimba mula wewidangan kuciman. Bangsing sayan-sayan cemer gumi Sanduring gumi Bima. Yén dados tunas titiang, mbok ada ngambil gortone. Yén dados tunas matilar dumun saking wewidangan. Nah, ini isolasi cara jani cek go out. Oke. Mangda sangkaning Palungguh Ratu. Makejang jagat Bima, pilih-pilih pajak Bima, marasa jejeh, marasa takut, ulian jelema aukud. Patut. Angsing uyak sera uji kété. Ampura kasar titiang matur ngajak Palungguh. Duaning kadi sapunika kuwi jagat. Situasi ngadanang sakadi puniki. Mangga matilar. Palungguh Ratu matilar saking jagat. Sampun nriki, sampun nriki. Mangda jejeh panjak. Boya titiang kirang sané kebos rasa bakti titiang. Niki Ratu nétang wénten wénten. Pang sing némberang titiang lilinggih Ratu Sang Maraga Brahmana. Pang ten kabaos titiang nilar semaya, nilar bakti, munggel pangubakti. Jok magedi ja malu. Kos malu makos. Yo di BTN pelaku. Sanggulan pelaku. Mungkin di kos-kosan tiangé. Tiang ngajak. Ah, minggu kan, coba lu. Tiang ajak nggih. Sing nyam gedé. Emosi. Nah, mangkin erang manah Ratu mangkin. Pianto mangkin. Napi malih sakadi mangkin pun kadi rasa konén ilang sakit ati. Sangkaning da iraga sampun lebat, mangkin malih wénten gatra sakadi puniki. Tapi kadi Iya, ning percaya sakadi baos-baos bau gatra-gatra di sisian nika. Sampun kusuma wasana niki. Jadi, ada. Iya, tiba pungu pun sira Dayu Ngurah. Jemula bengkong. Yén mono manalun santun. Mulai. Sangkaning rahayu Bang Prasida matilar uning wewidangan. Sing ngerti-ngerti. Pasti mulyane dadi miuta. Patut. Dong atian mapuguk tu masih guguk tu masih. Mula bengkung tu. Eh, Ngurah. Eh, Ngurah. Datan ping loro, datan ping pitu ulun bujang. Sing kanti ping pindo, sing kanti ping telu, ping umum. Wah, sing kira makin. Petiwang ya nomor walu. Usir. Ah, sing nyak. Ada apa? Ngapa sih? Kaya, kaya saja pun sira narana nomor walu di petang. Para kawonten iku si Mandiraja. Sadurung sida kita matilar wonten ing katon, biaya niki kipate setuku. Datan sida kualik yang wonten ing Sekonden dewa nyidang magedi ini sing kamulih. Titiang tan akirik atapa. Ih, nantang. Waduh. Ya. Ya. Katos. Mun awus nih tiang muka. Ane kene iki katos. Woi. Wih, pedhe sing. Ajakin jumah sing nyak. Maijo. Yen kene pocol atu kesenggo dudu. Waduh. Ya udah. Mapan dan sida kita tumut kaya kaya saja putra pada sebut. Wah. Sigara, sigara lagi. Kaya kaya saja tu kita tanggula rajurit tapak liara putra pada sebut. Waduh. Waduh. Ya. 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 Sing idang, sing idang. Lu tepalan jet aja gitu. Kan tuni bolahin, coba aja nyak jak kula, kan aman bumi lo. Bengkung sih kamu. Asal bandot. Eh, guling ke belakang, guling. Wani kita nyelek jitku. Ngempu idang ambil sirap lo, aja boleh mana. Hei, sate babi ini ada. Kalau gitu, batu gedeng malu. Mas, dan batu, mang, kebusang bangsing kebalian bayar. Ini becik, iring, madilah. Dong, pas sakit pedala, mas anak istri. Madilah, madilah, ya, tambah madilah. Ah, terkentang iring. Madilah. Beli udah. Hah? Jangan ada senada orang-orangnya ada nih. Emosi dulu. Yang ini apa sih? Hah? Ini senada orang. Ya, ya, dan sino. Ya, ya, dan anu yonto madilah ya, tambah ribu. Manggis sirang pada. Ada, Mas. Saya orang begini, begini. Jadi, ya. Ya. Aduh, jani, jani, aduh. Ya. Ya. Aduh. Kamu bengkung. Mangke kano kita lungguh pating sirih tiba. Bengkung, ora yen nen tungang kaya ganggu betakon nang boyo. Ade, tapi sirih. Segara Belanjong kita bakal. Di Belanjong tungang. Nah. Jaya kami desa. Ayo kita balik para wonten ing tiba. Dawe kuwi mau. Jaya wani kita balik para wonten ing saja. Oke. Ya ganti kuwi mau yang mana? Hah? Eh? Ya. Eh? Eh? Ae lah tugas toko sing jago nih. Eh? Ye tadi ya bani kuali kerana soal kita. Eh? Jago. Jadi yang awas itu. Tenang. Ibu lo. Eh? Ya. Eh? Ulen bengkung. Adung bengkung. Wih, nah. Ampura nggih, mau tiang macan no. Ya, mau sama aku ya. Tak cup-cup dah. Nomor WA-nya berapa, Kek? Nanti tak kasih dah. Ini paket yang 12 giga ya. Siapa nih, Kak? Kan tuni tiang pun matur ya, Ratu. Ratu. Kanten kebungsang bangsing, ya memargi, ya becik-becik, ya dan kayun, ring pun bisiring, ngiring ring pondok titiang, gitu. bau luung, bungut sing pondok titiang. Nak pang gedi uling wewidangan Kusiman. Uling di jagat Kusiman dangin tanglo kanti di jagat Wimbo ni wewidangan nu. Sudah jani kéné titiang buat polih titah. Sampunang tu mawali bin ka jagat Wimbo. Tapi malih genah di Kusiman, bahkan tu pada mengau. Oh, Nicole, bener sih, Jang. Nih. Bener, Mi. Nih, kalian. Udah salah, tapi ini mana? Ada sih kena beli kita sebenarnya. Tapi pedalem, Bu. Nih, paman dia, kalian. Aget perlu makan yang Gojek kang uang nah. COD, COD nah.